Te dhormo hoda hoibar agedi bondona gorongor Trilokor srestho mohakarunik Tothagoto Sommok Sombuddhore. Se pore bondona gorong porinibbapito porom pujjo Orohot Srabok Buddho sroddheyo Bonobhantore. Uposthit ebong sneho sotirtho Dharmachari Bhantegun, tara bekkunore nuo bojoror shubhechcha ebong ashirbad. Ebong 2023 son upasok upasika lok, toma bekkunore ei punyo dara ihokal porokal sukh mono aja puron ok, sokol prokar rog bedi apod bipod kade jok, ontime nirban lab ok, enike bor dinei di, mongol desona shuru gotto. Proggadarshi Bhante je tara loi desona gocche, obosso mottun ekkana se tara udi ja poribo. Te ekka pottan, ar ekkana hiyo dodoa o. Mui se tara udi jebar sabatte, tara ge hodung sangotte, se Buddho somoykalin, tumi hoyto oneke jano, oneke no jano, Rastopal name ekko sreshti putro elo. Se thagoye bobo Buddhottun matro seran hoda sunne oide. Se seran desona sunine te gorot songsarot no thai. Ebong songsarottun thik gurinei probojje oye goi. Probojje onei orohotto phol lab gocche goi. Matro bile seran upodes sunne de. Ami do ikkini, tumi do ikki hoto soto soto upodes suno. Ho. Sedokke dukko mukti obar moto haro jonor chetona utpotti no or ebong songsar tek guribar moto chetona utpotti no or. Kintu Rastopalor Bhantebor Buddhor seran moulik sotto hoda sunne songsarottun te giyegoi, orthat probojjer jibon loyegoi. Se seran sotto hi? Jiyan poille te suru gocche. Orthat ei lok hotte odrubok. Ei lok bolte hi? Ei jogottan. Ei jogot bolte hi aro? Ei jogotot jedokkani degor tumi, manuj, posu, pokki, kit, podongo, pahar, porbot, ini bekkani milinei ekkan jogot oi. Ei jogottan te hotte odrubo. Odrubo mane poribortonsil, sob somoi bodoler, ek dokke noi. Ei se jinissan Buddho tare desona suneye. Ebong te upolobdhi gocche de, oi, prottekti jinisor poriborton oi. Amar to se samaj ei sogedi siyan no dileyo, deho ebong mon ei jogodot hono ekkan sthayi noi, sthir noi, poriborton oi. Te panir sroto upoma di Proggadarshi Bhante. Pani jenik guri bodoler, prottiti poda poriborton odon. Enik gurinei amar soriror moddhe hono ekkan sthir nei, poriborton or. Ebong chittoboyo tumi siyo, hoyto ektu age ekkan monot utte, aro ekkan pore se, aro ekkan pore siyan ar puri peleyo. Siyan amattun aji jai. Hitte aji jai? Poribortono dharat age hene siyan aji jai odi. Amar ei onittoan dorson guribatte jene je onek kichu di ami upolobdhi guribar chesta guri paribong. Jemon dhojjo, ei je mui Ponchosil dong, siye onitto sej oye. Sutro hoye, siyen onitto sej oye. Ussuro guri diyon, siyen onitto sej oye. Proggadarshi Bhante desona di, siyen onitto sej oye. Muiyo desona je dhojjo, iyeno onitto, iyeno sej oi jebogoi. Prottekti jinisot ei jinissan bohoman, choloman, poriborton or, poriborton or. Jemon suk ejer, siyen jalloi, dukko ejer, aro siyen jalloi. Kokhono suk, kokhono dukko. Eiyo manjor poriborton oi, hije hakke suk duk ejer. Manjor somporko bhangi jalloi. Ei je ek somoy hoto ek somoy elak, bap pudi, mai pudi, se bappun gelak to tara pele. Somporko yo onitto ene, somporko bhangi jai oi. Nege muge farok odon, mai pude farok odon, babe pude farok odon. Ini hittey onittotar kobolot porile sini baddhoi obai di. Siyen haror upor at nei, haror duribar samortho nei, siyen solibo de, solibo de, solibo. Jemon ikke sujjoan udoy oye. Ei sujjoan jalloi pojim dikke. Ei sujjoan dhuri ragebar har age khomota iyot? Prokritir niyome te udoy obo, biloy obo. Iyen olode onitto. Ei songsarot jedokkani degor, ottobitto ho, ei ini bekkani onitto, ei deho ho onitto, mon ho onitto, ja kichu degor, bekkani mone olode hakkonottun ek dokke nei. Muhutte muhutte siyeni poriborton or, emon drutto poriborton or, sini amar sogedi, ei sogedi siyen upolobdhi guribar noi. Etto druto bile poriborton oide iyeni, etto druto poriborton otte. Haje ei onitto jinissan degena ortho hi? Orthat onitto degena ortho somoyanore jate mui sodbebohar guri parong para. Ebong mui je somoyan age, samne jate mui gom hamot siyen hamot lage parong para, siyen upolobdhi gurinei, onittoan upolobdhi gurinei, je poriborton or, je binosh or, dhongso or, siyen jate mui somoyan mor gom hamot lage parong pa. Onittoan dorshon gorle hi obo? Ei jinissanor proti tomar je moho, je asokti, ini sekke bele manuchchuno monan no thai diya. Je jinissani tara pele jan loi, je jinissani tui sob somoi sinno or, tui se jinissani hite aja bole hocchi. Iyen do je tore pele jebogoi, iyen tui ajebe. Tore ajele pele gele goi. Mui hitte morongor, siyenore eto aja bode duri, siyeno hitte morongor eto lob gurinei, onitto jinissan ele lobpan bile jai oi homi. Lobpan jekke jebe oi homi, ei dukkan jalo oi homi. Ei jadi madi dukko mukti jeba odi ai tumi. Jadi madi dukko mukti jeba odi ai tumi. Tahole ei onitto mul dorshon hintu ei onittor maddhome suru oi Buddho dhormoanot. Haje ei jinissan joto ami upolobdhi guri paribong, dorshon guri paribong, totoi noshwor jogodor moddhe, onitto jogodor moddhe jinissan ami thebar, ami sini thebar mon no obo de ar. Sini te gom no pebo de. Sini sob somoi tara hosto dibo de. Onitto jinis mante ekkan tomare homme, onitto jinis mante amade dukko lagebo. Pithibir joto onitto jinissani ini jaha, ini bekkani dukko dayok hoye de, ini jinis degor. Ini bekkani duk paide jinis. Ini asole prokrito suk noi ini. Ini tumi ago, tumi hoto duk por tumi so. Je onitto jinisso agi, ami matro dukkani pette, hosto pette, deho duk der, mone duk der, hoi duk der, jiye duk der, dhone duk der, jaga jomine duk der, itto hudume duk dedon, bondhu bandhob duk dedon. Ini bek ei jogodor ongso. Ini bekkani onitto kobole kobolito. Ei je karone ei sini dene hosto or, dukko utpotti or. Ei onitto jinissan degile ni, tumi ei jinissanir proti ar oto maya, moho, asokti loi bile no thai di. Ei jinissan to dekken desona sunye, thek uludi ojje de. Karon sigun jormiyonne olode mui tomare hong, bekkun ikko ikko trihitu pudgol parami puron gocche manuj. Buddhor songkipto hodani tara ekkan sunibago, bistrito bile tara buji paron noi di. Ekkore dole buji lo paron nai. Bana onitto jogottan odrubo hoye de. Se sobdobo sunonar sathe sathe ta bidire bek onitto jini oi, sini bekkani tep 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 baja degi. Te sini jekke dekki, te hi songsarot thebo ar? Songsarot thedo no. Ei jitte tar songsarottun de jebatte tar ekkan chitto utpotti oye. Ei je ei jinissan, ei Proggadursi bhante te siyen tuli anne kichu. Songsar odrubo. Iyen ekkan. Arekkan hoyede, ei lok, ei lok tran rohito, assas rohito. Orthat ei jogodot jedokkani degor, asole tomare hono ekkan jinije tomare rokke guri no paribo. Prokrito dugottun mukto guri no pare. Jemon bedigrosto, jekke bedi jontrona puribe tui, se bedi sotpodonani, sotpodonani honna hali lobo tottun? Je tui bedigrosto onei dukko por, siyen harore bak dibe tui? Bak di no paror. Je buro onei tui duk por, bedir jontrona, tore honna rokke gorer, honna hari lor? Mittu jontronattun, mittuttun tore honna mukto gorer, honna hari lor? Prokrito nirapotta keu di no paron. Assas rohito, tran rohito, rokke guri no paron. Ei jogodor moddhe keu sini rokkakari nei, tran korta nei. Haje ei jinissan jekke te upolobdhi guribo, te honok bajje nijor tran rohito jinissan te more tran guribo, se aja, se borosa loi te no thebo ar. Te digibo de ekmatro nijor sothik kormobo, sotto achoron tran, rokka korta, tran korta. Mor kusol kormo, punyo kormo, ekmatro more rokka guribo de, sekke te siyen upor nirbhor guri thebo oide. Ei bajjik jogottanir proti ar dhon sompotti ho, ei somosto jinissan hode assas guri no thai, te borosa guri no thai di. Ini more mukto dibo, ini more dugottun mukto gorebo, se asa te puro bhangi jai tattun, siyen puro te ure de, ta mon chittobottun te no raga jai. Sekke nijore hoide tui ekmatro rokkakari tui. Haje sekke sothik kormo, kusol kormo sompadon gurinei ta nijore nije rokke gore de. Hottur rokke guribo? Ei jonmo jora bedi moronottun ekmatro tare te uddor guri paribo, tare te rokke guri paribo. Ar hono jone se jonmo jora bedi moronottun keu karore rokke guriye nei, uddor guriye nei. Iyen te siddhanto loi. Karon ei jogottan nijosso no dege nei. Ini tar no hoi diye. Ebong otripto de. Ei jogot otripto arekkan. Otripto basonar das hoye de arokkan. Ei jogottan uno, otripto, basonar das. Honokkan jinis tui pele, siyen do mon no bore. Arokkan digile arokkan mone hobo, lobar. Ekkan por ekkan, ekkan por lagi nitto bile manjor thai. Ekkan mobile hinnoi, arokkan digile arokkan mobile hinibar mone hobo. Umile je hoili, ekko silum digile arokko silum hinibar mone hobo goi. Ekka sofa set kinchoccho, arokkan jagat dekkoccho, dol sofa set, aro dol se jinissan hinibar mone hobo goi. Ei songsaror manjor monani bile honodin no bore. Sob somoi bile uno, uno bile thai di. Ami trishnar sagor, basonar das, honodin monan tripti noi, otripto thei jai oi. Joto pebe, toto sebo, joto sebe, joto pebe, toto sebo. Honodin hono ekko manjor jibonot monan bore nuare. Raja hone bile ekka rejjo pele, arokka rejjo pebatte bile monan aro se rejjo mukke jai. Se rejjoan pele arokka rejjo pebar sai. Goda jogottan dileyo tar trishna je no midibo. Ei lok hotte uno, otripto, basonar das. Ei ekkan desona suninei tar ei jogodor moddhe thebar no hoi ai. Lok nijoswo nohe, sob kichu tek guriya soliya jaite hobe. Arokkan hoyede, Buddhor se desonan suninei te upolobdhi guri pacche de, ei jogodot honokkan nijoswo noi, bekkani ekdin pele ja poribo goi. Ei tumi deho pele jebagoi, ei ghor pele jebagoi, ei nek, muk, huo, bekkune ekdin parok oba. Jaga jobin, dhon sompotti, itto hudum, bondhu bandhob, jedokkani degor, ini bekkani tumi jonme jonme pele iccho, ei jibonno pele jebagoi. Kebol matro ami ei kormo loi ei songsarottun bidey oi jeyoi. Karon ei jinissani mon noi, nijoswo noi, sob kichu tek guriya soliya jaite hobe. Thik jeno bara gorot tha para oide ami. Bara gorot thele bo okto ele je bara goran sari de pore. Ei songsaran hotte lokkan bara gorot thai para. Ikko sagojje bola jekke sagori dugibo, hakke ei jelat, hakke jelat gutte gutte nana bile bara gorot te thai. Hintu se goran tar noi. Jotokkon proyojon sekkon thai, sittun aro onyo ekkan delot jai. Aro ekkan jagat budoli oi te. Aro ekkan ghor loi oi, bara ghor, aro sittun jai oi. Jotokkon porjonto te nijoswo ghor tuli no pare, sagori jotokkon thebo, totodin porjonto te guri pebo. Jekke te nijoswo ghor guri pare, sekke sagorittun obosor loi, sekke te gurana bondo oi. Ei songsaro ami jonmo jonmantore bara ghorot je guri gujje, sagojje bola bo gujje, amiyo bara ghorot guri para guritte. Ei iyen olode bara ghor, ei jogottan olode bara ghoro dokke. Ei iyottun mui aro debem, tumi iyottun de heba. Ei bara ghoran dabi gorana mane ogganar ham. Keu jodi hoi di oi, ei ghoran mor, siyen hono tor noi, tui bara gocchi. Ei jogottan thana mane ami bara ghorot thai para. Nijoswo ghor huban, Buddho motte nirbanan ole nijoswo bili. Siyot ar hono ghorot bodoli obar nei. Haro idu deban, harottun siyottun deban nei ar, haro idu deban, siyottun hono din sari dibar nei ar. Jotokkon porjonto nijo ghor guri no paribi, totodin porjonto manjo ghorot thebe. Ei totodin porjonto trishna hoi, dukko mukti nirban no obo, totodin porjonto ei bhobo songsarot tottun mottun guri guri ei dukkani hebong. Nana dukko hebong, je dukkani per heyedi, je dukkani per monodi, hoto saririk, hoto manosik hosto bhog guri ei dukkani hokke hebong. Jodi jonmoan ami aro oi, aro jodi ei bhobo songsarot ei, ei jogodot ei, ini ami hebong je hei, haje iyettun hono upai nei, iyettun hono upai nei. Ini pa puribo, ha puribo. Ei jinissan upolobdhi gocche hinei, Rastopal Bhante seran upodes jekke sunilo Buddhottun, sate sate te dukko mukti nirban obatte ei probojje onumoti lolo oi jai, thamma thabottun. Kintu thamma thabe onumoti no don. Hotor mane jekke tar jeballa moto iye gorlo, prochesta gocche, jeredi te thamma thabe iri dibi on. Ei probojje onede oro tobola gocche. Haje ei seran moulik sotto Buddher jara jara siyen upolobdhi guri patton, upolobdhi guri pariba, ei seran bidire bek Buddhor sottoan tara jani pariba. Amar sei sokku no thana karone sottoan prokrito upolobdhi noi hine ami ei dugottun mukto oi no paritte. Haje jattun ei sokku thebo, progga sokku, ekmatro progga sokkur darai ei sottoan tara dorson guri paron ebong jadi madi dugottun mukto paron. Haje sei progga sokku amattun utpotti gora puribo de. Progga sokkur darai onittoan dorson guribo te aro. Ei onitto jinise dukko se dorson guribo ebong onatto jinise dorson gore proggar darai. Ebong choturarjo sotto te dorson gore proggar darai. Pap punyo sine te proggar darai. Ei progga sokku no thele manuj pap punyo no sinibak, onittore nitto hobak, dugore suk hobak, onattare atta hobak. Ebong tara ei choturarjo sotto tara dorson guri no paribak. Ei bhobo songsarot tara guri guri jonmo jora bedhi moron je dukkani pai, jonom lole, se dukkani tumi peba, se dukkani ami pebong. Haje upasok upasilok bohu jonom gujjei, bohu jonom bereyei, chesta guri ar bongi no pei parar. Aro songsar berana dukko, bongona dukko, bar bar jonmo one morana, bar bar jonmo one heye dukko mon dukko pana, je dukko peye ami ago jonmo, jonmo one sini de huluk duri pattong. Ami ar bobissote jonmo an ubilai no gorlong. Asole dukkan huluk di noi hene, dukkan dorson nor hene, ami bar bar songsarot ebar ser, songsarot bar bar ami jonmo an sei. Ei jonmo an guri, guri, jekke ami sekke nana dukko bhog guri aro. Jonmo dharon jekke guri, sekke nana hosto dukkani bhog guri. Haje ei jonmo jora bedi mono dugottun mukto obatte, muloto Buddher sikka, Buddher upodes, tumi jiddur paro, ei se sikka upodessani Buddhor baniyani palene jadi madi ei songsar sagorottun, dugo sagorottun par obar chesta goro, jate ei dukkani no oi parar. Te je toma bappunor udik gurinei je tumi guri duo, iyen ekkan hub Buddhor prosongsit, Bhogoban Buddho je Ponchoboli, Ponchoboli hoda hoye, umule mui Tripitoko binne hocchong, binne ekkan jang mui desona diyong, se Ponchobolir moddhe ekkan pelung tomar iyen. Orthat Buddho je Ponchoboli hoda hoye, manjor je sompotti jekke ai goron, sompotti jekke haman, se sompottire hotte Ponchobolir moddhe biyai gorana, Ponchoboli dena. Se Ponchobolir moddhe hi hoide, ei je purbo preto boli, tomar muri jiye ago ye bap ho, ma ho, sor suri ho, jiun muri jiyon doi, sigunor udik guri je tumi dan dokkine guri duor, tomar ortho sot pode hamiye tenga initte tumi tara uddecche dan guri duor, iyen hotte ekkan boli hoye. Ibe hotte purbo preto boli. Ini hotte hamiye tengattun dan dokkine guri dena. Iyen sotik pode bile biyai gora para oi, sotik pode horoj gora para oi. Arokkan hoide Ponchobolir moddhe ei je amar onek gorba ejon, manjor duk, ojana, hono ghor no sinodon, hoto toma ghorot ecchon, sigunore dole dale habana, madana, ragana, ebong jade se dole aji maji bidai dena, sibe ekkan Ponchobolir moddhe pocche. Sere ekkan bolir moddhe peleye Buddho, arokkan hoide getigunore, attiyo sojonore, ja paro bol dena, tenga poje loi. Beyore, bonore, tor mar hule, babor hule judi thele, tarare hule ei jinissani tomar hamiye tengattun tarare bak dena. Ibe ekkan bolir moddhe pocche. Aro ekkan olode rajboli. Ikke rajboli hi? Ama idu do ekkene se somoyo raja dokke ikke raja on hoto shoktisali noi. Ami bottomane hobor sorkar bore raja ija duri paribong. Amar bottoman je sorkar bore. Te sorkarore boli hite dena. Sorkarore boli de puro dek gurinei sorkarore thik moto je korun dibar, se korun dena. Ebong sorkaror je niyom, se niyomani mani solana. Sorkar jodi kono somossat pore, jonogone tare sahajjo sohojogita gorana. Sekke dinot raja onore sikke tara bol don. Rajboli hoi se jinissan. Ei Ponchobolir moddhe rajboli ekko pocche. Arekko pocche de, ei je debota boli. Debotagunoreyo pujo dena. Ei je tumi umule pani dali de punyo bak do. Punyo daniyo debogun pujito on. Siyen ekkan pujo. Arokkan tumi phule pagore hajjo gojjo loi kono brikkot gorat dinei de sot debota ore tumi puji parogoi. Ami Puspok Kundok name ekko jatogot, ei ekko jatok age, siyot mone hoi sinikke pujo dinedi. He, ek jonomot se ei erondok brikko bore pujine puji, se debotabo siyot sontusto onei oi, se jonomot se pujo gore, ekkore sristi jonom, sristi de ubodibi sinikke don di. Mane tar proti sontusto oye de. Te matro sei samanyo pide loi, pani loi, phul loi pujjegoi, pujine puji, se debotabo sontusto onei, tara se dhon sompottini di jiye. Sara jibon suge hijiyegoi, mane se debotabor ei iye pene pei, dhonani pene pei. Se somoyot silunge mui, mane ei pujore mui Buddho peliye poncho boli moddhe. Mane boli moddhe dan guribo de iyen. Iye do boli sobdo beja hocche Buddho. Ei danan, ei debota uddicche tumi di pariba. Debogone jodi tomar proti sontusto on, tomare nana bipodottun rokka guriba, hoto sompotti di pariba. Ei je phule pahore haddo loi tomar nichchoi sikkan pujana, ditiyot olode enikke punyo guri guroi se punyoan tara udije dan dena. Ei se punyo tara pele tomare sob somoy suge ragebak, nirapode ragebak. Ret din je tumi punyo gor, ei debogone padon, se Rotno Sutro bodo age. Ei je ret din debogone mane ei punyo dedon, se punyo diye manuchunore, "O debogon, tumi rokka goccho." Senikke tara debota one huji one hi goron? Ei punyo dan diyonore abode bipode suge duge bile rini san. Sitte ei punyowani gorle mui siyonge ekdige debogonor lab, obor dige nijor lab, obor dige geti prettunor lab, aro pasapasi jigun attiyo sojon than, tara geti gotte, tararo se punyoan pan, ja karone bekkune laboban on. Ei je ponchobolir moddhe tui se jinissan ekkan icche guri gele diya de. Aje ottore sothik pode lamibatte jene je Buddho hintu ei ponchoboli hoda hoji. Ottore sothik pode lamibatte jene je arokkan tomattun gora puribo ekkini. Se jinissani ei ottoun jate sothik pode beyon to, toma gorot honna honna agon ekkini. Toma gorot bile tor puo agon, tor mok agon, tor bab agon, bei agon, sagor bagor agon. ei sagor bagor jate ei dhon sompotti pan, ebong tui jate sompotti loi sugi oi paroj par. Sompotti hamanar bili iyen ekkan karon. Poncho boli do age karon, karon. Iyen ekkan karon dege dede Buddho, ei tenga je hamangor, sompotti hamangor, mo sukkan jate mui guri parong, pasapasi mo poribarot jidukko agon, ei sukkan tara jate mui bak di parong. Tara do obab nei guri rage parong, more jonmo duon, pittimi degeyon, mo ma bappune, ei ongsobo jate ma babe padok, ei ongsobo ma babe hadok, ma babe suge thadok. Nijo poredi bile ma bappun sa porede, mui tomare hong. Nijore rokke gorle ma bappo rokke guri pariba. Nijore sanar por tor jonmo diye ma bappun sebede. Hitte? Tore jonmo duon, pittimi deyon, songsar deyon, lega pora sigeyon, hoto bo duon, bo ani duon, hoto sompotti diyon. Hoto ki guribak, tomatte guribar kichu nei ar ma babor. Ei se kritoggota sorup ki goron? Ei posabaune sompotti hamele, tenga poije hamele, nijo poredi monot tulonne, o jonmo diye ma bappun agon. Tara hai thadok, durot thadok, tara udi je tenga poije jebak, jebak, padebak, padebak. Tara suge thadok, sob somoi chinte guribak. Senikke puo jonmo ona, senikke puo jonmo dena ottonto durlob, hubi hom senikke posaba. Ma babor sede dukkan sukkan bujiye posaba. Haje sot tenga hamene, sot pode hamene geni manche hi goron, iyon jate ma babe ekbak padok. Ikke bottoman somoyet kotipoy manuj hoto agon, mui je degong, ma babor suk duk bujinei, ma babore sugotte ja paron tara gotton. Nije bok no gotton, hintu ma babore sini dedon, senikke posaba agon. Haje siyen tenga hamele bile monot tula puribo. Er pore ebade tomar sontan sontoti, tor je puo agon, ji agon, mok agon, ikke tarar proti se biyan obode. Te ikke sange kichu kichu manuj ma babore toyon onalot, ma baba thayon obabot, bhanga bhanga gorot, hana dana nei, habor subor nei. Indi tara posaba moge emon bhabe jak jomok jibon jabon gotton. Ma bappun motton, indi thik moto hana hi no padon, thik moto habor subor nei. Hintu gorot ta po jiune dami dami dress, dami dami juta, uttom uttom hana, dol dol guri ta mok, tar jiye bebohar gotton. Indi jonmo diye ma bappune no padon, no padon. Kintu othocho age ogrogar diye elode tar jonmo diye ma bappunore. Kintu te ekke pranno de hare, ei se songsar tange tar istri putro agon, siyunor proti tar se gurutto der, he, tui ikko jonmo doj, songsarot anjot, tar proti gurutto no dibe na, dibe. Kintu tor jonmo diye ma bappun palenei, jonmo diye ma bappune tui ekkene thonei tui, siyen tui dena, siyen tor prokrito sarthokota noi mone gorong mui. To gorot je tor jonmo diye tor Bhogobanun, tui tare ebade thoyoj, tarare nibini no sor, tui tarare dami dami jinis habor, dami dami rajor. Siyen prokrito hi hamor, proshno jodi gorle, age tomattun ei jonmo diye ma bappunore dhoromoro goro. Tar poredi siyen dole dale rini so, siyeno daitto age. Siyeno pala puribo, mokko palana siyeno punyo, Mongol Sutro moddhe hoye, siyeno obossoi gom ham. Kintu mata pite sari nei, mata pitore pele nei, tumi jodi sini gorode oi, honodin suge rudi pariba no pariba. Upasok upasika lok, ma bappune pele nei pele, ma bappunore ekko din sore sone, ma babore hono mono duk dine obabot tone te, nije suk piyon prokrito sugi tara hono oi no pariba. Tara manosik shanti ekkan no hebak, bare bare dibakke hoito dole dale hadon, dole dale agon. Na, honodin te prokrito sugi no paribo. Ta bidire joler. Bidire je agunan docche, ma baba agun jiyot duribo, siyen puri jabogoi. Tumi de mone hocche de bana gajo agun, ma baba agun sino tumi, ma baba agun, je agun duribo, juli puri jabogoi se songsar, se po jibon sej oi jabogoi. Ma bap sari nei, ma babore pele tune doi, honodin tumi prokrito sugi oi no pariba. Tumi jeda tene mora obade, jeda tene muri jana sigun, ene jeda agon, kintu tara muri jeyonde mui hom. Huttun mojjon, tara sugottun mojjon, tara mono sukkan ekkan no hebak. Poroborti dine nana dukko, bipod, apod thai lage jabogoi. Nana boro dhoronor roggrosto oi pare, manosik oshanti oi pare, nana pottun, nana mogottun, nana oi obisap dalottun hoito no tar, nana ekkan bipod apod oi pare sekkene. Ma babore sekke dona harone. Karon se kormo gocche, tattun ekka pholan pebore. Hi kormo? Se ma baba agun tara docche. Ma baba agun jiyot duribo, siyen goda sei oi jebogoi. Sabodan. Ei ma baba agun ekka dole dale lariba. Gajo agun lari dole ghor puri jai. Ma baba agun lari dole tor mono suk santi, songsar bek tos tos oi jebogoi, mone rageba. Agunan jodi thik moto lari jano de oi, bohut kichu upohar guri pariba, barani hai pariba, tondani hai pariba, agun puye pariba. Ei ma baba agun jagorot thebo, se manuccho jibonot suge sante nirapote hebo ebong thebo. Karon se agunan tatte birat upohar ebo. Barani hebo, tondani hebo, se mata pita agunot. Haje je se ma baba agun lari pacchon, lari janyon, sigune mui songe sugi oyon, nirapode agon, ebong santi agon, tara jibonan hadadon. Upasok upasika lok, ortho hamanar pisone ini tomattun jodi horoj jodi ore epojodi, tole ortho tomar onorthor mul oi jebogoi. Mui tomare hongor, tengai tomare benga gore felebo. Ortho jodi sothik pode lage no jano, ei tenga loi tui duk pebe. Tenga jodi sothik pode lage jano, ei tenga loi tui suk pebe. Je manuchchune nije horojotte bebohar guribak, Hei ma babotte horoj guribak, mokkotte horoj guribak, ghor songsarot ja agon, sagor bagor agon, taratte horoj guribak, tole sothik pode tara horoj gotton, bei bonore dedon, otosidi tara, tarpore attiyo sojone dedon, te sompotti tara sothik pode bebohar gorer. Haje ortho tomattun ei pode ekkan bebohar gora poribo. Iyen ditiyo karon, tomar songsarot ei tenga hamanar mul karon. Ei jodi tenga pode no pelenei, onyo pode jodi pelelegoi, tole ei ortho totte ortho haron oi jebogoi. Jodi modot di pelai, juo di pelai, porbalo di pelai, nana harap lagocche milinei to tenga poisa nosto goroj, tole iyen ekdin tomar sotru oi jebak, ekdin tore sasti dibo, hosto dibo. Haje orthore sothik pode biye gorana. Iyen ekka monot rageba. Aro ekkan karon olode somajot onek bondhu bandhob than, sohokormi than, ittun jate tara ek bhag pan. Mo somajjegun, mo bondhu bandhobgun jate tara ek bhag padok. Somajje sara songsarot bere no paron, soli no paron, somajje lage. Jara ujire tara somajje no lagede, ei somajot thele bondhu bandhob lagon, sohokormi lagon. Sei sohokormi jate ittun ek bhag padok, abode bibode tara more jane san, ebong motte tara upokar pan. Ei sompotti hamangotte siyen ekkan bile karon lagibo. Ei karonani jodi tenga poije horoj gorode oi, tomar obossoi ei jibonot jogot joy obo, sompotti loi tumi suge thei pariba. Aro ekkan mone ragebade, ei sompotti jodi mui hamangor, ei sompotti jane hono sotturto dara binosto noi. Hono sompotti jate more nosto guri di no paron para. No parok agune, no parok paniye, no parok sure, no parok sorkare, ebong sottur dara sompotti jane binosto noi, ebong ini jane dole dale surokka guri parong para. Ekdige sompotti surokka gorana, ei jinissani opor dige jate hono jone nosto noi, sinikke sotto sotorko thana. Karon bobissot jibonot ei sompotti tor proyojon age, abode bibode rokke guribatte sompotti proyojon age. Haje gom jagat rage parle se sompotti ekdin motte hamot lagibo. Sompotti hamanar pesone bile iyen ekkan karon lagibo. Jahate poncho sottur darai sompotti binosto no ok, ebong sini dole dale nirapotta thok, sini jate guri parong para bok, bobissote mor hamot lage para, sompotti hamanar to se uddecche karon. Last iyen hom, sompotti hamanar uddecche olode ei je bhikkhu songho, tomare nana babotte gurinei kusol kormo goribatte utsahito jubadon, nana babotte gyan dan gotton, tara dara tumi punyo kormo gori do, goro guri paron. Bhikkhu songhotte jate yo bina ek bhag thai para. Mui je tengagun hamangor, ei sompotti hamangor, ei poribarot je bhantegun ama loge agon, ama poribarot tara ekko ongso. Jemon toma poribarot toma ongso bekkune bhag thai, honodin harore huli no oro, poribarot bekkune bhag guri ho. Ei dibe pele toma poribarot bekkani dedi guri ho. Tumi bhabibade, ei bhantegun amar poribaror ekko ongso. Amar tara dhormoan dhuri rageyon, dhormoan prochar gotton, tara tara dhormoan jani parir, buji parir. Bhikkhu songhotte tara honodin huli jinissan no goron, honodin huli jinissan no goron. Ei sompotti jodi ei pode lame paro, tole sompotti tomar hoi gele yo bile, tatte bile hono mono dukko no eje. Haron te hoide bile mui je uddesho tenga hameyong, se uddesho mui tengagun lameyong. Mui ei uddesho tenga hameyong, sompotti songroho gocchong, bhog sompotti hameyong. Mui jedokke uddesho guri hameyong, sedokke mui lamelung. Ta bile mono dukko no thai. Judi bile dega jai, ei somosto hamani poredi sompotti aro baji jiyegoi, bari jiyegoi. Aro bile tar monor huji thai. Mane humi geleyo mono huji thai, bari geleyo huji thai. Hono jaga bile tar mono dukko ar no pai. Karon sothik pode sompotti enta guri jiyegoi biye. Haje tomar sompotti ani jodi sothik pode biye guri parode oi, ei sompotti loi tomar suge thebak, ei jibonot more suge thebak, poro jibonot suge thebak oye. Ar jodi sompotti loi no jano, ei jibonot do hosto heba, poro jibonot do hosto heba. Haje sompotti bebohar bidhi jana poribo de tomar de. Jemon ei microphone amar bebohar bidhi, ami jodi no jani duong, ei sobdo bari no pelong. Prottekti jinijor bebohar bidhi age, lari no janile noi, sothik pholan no pai. Lari janile hi de, sothik pottan, sothikkan pai o. Ei current-an jenik guri bohumukhi ham gore mui tomare hong, fan joler, light joler, balokkani ham, baraner, habor isti gorer, computer charge der, pani tuler, bohumukhi hintu ekkan current upokari. Ei sompotti bile ekmukhi guri no ragana. Sompotti hotte bohumukhi gorana de. Bidyut jenikke bohumukhi ham gore, amar sompotti jodi bohumukhi guri parba, bohu manjotte bile kolyan oi, bohu manjotte mongol oi, bohu manjor suk oi de bile sompotti jodi ami bitoron guri pari. Sompotti sitte nijotte bana no hona, mor noi hona ini, ini bek manjotte jara lage patta dena. Holi chitto no gorana. Holi gole manjo punyo pan, sotru dan, duk pan, luk pan bare, jonmo jonmantore manje niskule punojonmo on. Ei jara dan dokkine goron, manjore bitoron goron, duon sompotti, se somosto manjo holi humi jai oi, luk pan humi jai oi, songkirnota monan humi jai oi, monan dangor oi, jonmo jonmantore uccho hule, dhoni hule, tara jonmo dharon on. Jigune dan dokkine goron, bhobo songsarot jonmo ole, ei obhobo jagat jonmo no on, thagoi hure jonmo on. Sompotti sana, sompotti pana, purbo jonmo punyo lage. Ek dagi purbo jonmo dan gocchon hine, gom jagat jonmo loyon ikkine, gari bari padon ni, obab nei guri hadon ni. Iyen hi? Tar purbo jonmor se dano punyo loge guri anye. Ecche se punyo am par, joto boro jiyede, Colonel Kirti Ranjan babu. Ta mokko, ta mok soho, sidu onusthan gocche oi, ekkan songho dan gocche oi. Ei ekke tar boyos 92 bojor soler. Mui amok oyong, tar 92 boyosot eto sorir ekhon fit, tar fit age, tar hi, dehoan. Ekhono dole bere bare, ekhono mane dhoromo no di lunge. Ei je 92 bojor boyosot mui tare amugulunge, te je ekkan bishal bhobon tulle, ei iyot Bijon Suronit. Se poredi aro ekkan sotola building mane ariye de, aro ekkan bishal bhobon ariye. Te siyen side guri aro Americat jebogoi. Ebong sinde janar sate sate more prostab gocche, "Bhante, America jebe nahi?" Mui hotte ubasok, a ubasok dile jem do. A bhante ne jem do, gore de. Hamakkai ole diyen hiyong age hor amar sidu. Tui judi hoj, mui tore nejem hor America. Mane Dharma Procharotte ne doma ette. Kirti Ranjan ede. Te sidu tar jothesto sompot siduyo. Bipul sompot, ar iduyo bipul sompotti malik asole te. Ei je ei sompotti pana, tar purbo jonmo punyo ekkan, ei sompotti je tara pogune bobissote, sini guri ta pogune udik gurinei. Ta bobissote ta pogune eni ei bana tengane jebak tini, se goror bana one jebak tini. Sara jibon ta pogune dole hebak. America sompot, e dejo sompot, dole dale bhog no guribak. Te tumi ami peyini senikke sompot, babor sompot, ami do no pei. Amar senikke sompot pebar punyo no guri. Ecche se pogun hotto bhaggoban, tara babor sompotti loi tara ajibon dane hejebakkoi. Babe je sompotti fele di jadoi. Enikke sompot readymade punyo loi, readymade jinis paide jar punyo sukti bej thebo. Sini guri guri di janne manje. To babe guri di jebo, sini tui bana bhog guribe de. Nijo hosto gorana pore sinikke punyo dele bujoi. Jattun ei dano punyoan thai bej gurinei, sinikke ma babor sompotti dole dale pan. Tara bhog guri jandoi, hosto no pandoi. Ajibon oneke sompotti loi jandoi. Jemon rajar sompot, bap mane babo sompot ko padon. He, Tridip rajar sompot, Debashish raja pan, ta pogune hadon, he jadon doi sompotti ani. Babo sompotti no dego tomar. Raja hule jonmiyon hine, obab nei jagat jonmiyon. Sini tara purbo jonmo punyor phole, senikke jagat jonmo oi. Sitte ubasok ubasolok, manje honne dan dan, bana he dan dan, bhantune dano hoda hon. Dano hoda Buddho hoye de. Dano hoda do Buddhottun suru oye de. Dan gorana ortho hi? Dan gorana nijore rokke gorana, huttun, lobhottun rokke gorana, holittun rokke gorana, ei ohongkarottun rokke gorana, gorib ule jonmattun rokke gorana, thanada ule jonmattun rokke gorana. Te honde dan gorana, atte thaurune balok gorana, iyen dena, uban dena, bhantene balok gorana, ek dagi gobor nei, jempa honde dano hoda hole. Dan mane ekkan kusol kormo no nei, dukko mukti nirban obatte do iyen age suru oye de. Danor dara manjo monani komol oide, norom oide, jemon dan bui al sole te norom oide. Madi jekke tui al sobe, sekke te norom obode. Tui dan no gorle monan norom no obo, monan songkirno thebo, doromo no thebo, kotor mon thebo, kotor mon loi hono manje upogar guri no paron. Norom mon, komol mon, eta dukko, ota dukko te soi no pare. Se manje te upogar guri pai, sompotti bitoron guri dede. Norom mon loi manje de dan karjo sompadon guri paron nei. Sokto monot hono dan dokkine guri no pariba. Haje danor darai manje monan norom oi, komol oi, ebong sil palade tattun sohoj oi. Jekke bile manuj dan guribak, grihi dhormo to suto no na ekkan hoye de. Grihi dhormo mane Panchashilun palade bile sohoj oide ta. Panchashilun pale paronne. Dan lagade jemon pegeye buyot, al toye buyot, dan lagade uju uju jut, uju jut norom buyot, seret, seret, seret dan lage paron. Manuj jekke dan gotte gotte monot dangor obo, asa obo, helang helang obo, bol piye obo, norom obo. Se bol piye obo na, helang helang monot. Dan gurinei sil palede, uju jut obode, jut obode, jut obode. Enek gurinei manuj jadi bani dugotte mutto janoi. Jekke silun palebo, sil palade palade tar hi obo? Bhabana gotte monan ekagrota obo. Ekagrota jekke obo, jadi bani dhyan sadhana, dhyan lab guribo. Hoito sotto an dorshone bidarshon bhabana mane dugotte mukto oi jaboi. Tole dukko mukti jatra suru noi danar maddhome. Danar maddhome jemon ikko manuj dukko mukti jatra suru gore. Ei je dan hobana, madi hobana maddhome ei je biji pidi dan lagebo, te sidu fosol lagbar susu oide, sidu susona oide o. Haje ubasok ubasolok, tomattun tinan loi tha poribo je. Tumi holi no oba, dan dokkine guri pariba, silun paleba, dole dale, ebong jiddur paro, ei somot bidarshon bhabona, je jiyan paro siyan jibonan phelana. Enek judi phele parle, amar ei durlob manusso jibonan obossoi sarthok obo, safollomonito oi jabogoi. Bana bhog bilase jibon sarthokota noi, bana gari bari gurinei jibon sarthokota noi. Gotobar ekko bhodrolok jiye mui nang no dim, hodo siniba. Se bhodrolokko jothesto dole soler, ta nijosso gari age, ta nijosso bari age, ta po ekko Australia, ta ji Canada, edokke potton noi. Jothesto ekkan bottoman somajor moddhe ekko bhalo tara levelot age hom mui de. Ta hotat guri more hi monot pojje tar, uju hotta bhante do ja puribo de, ja puribo de. Bohut bojor parok oye tar loi. He, more etto te miss gorette, etto miss gorette. Pagol obo to oye mane mo do ja puribo. No gele no obo de, no gele no obo de. Te ek porjaye te dekke jiye tar loi hoda hote hote tara mui bujilung. Mane tara ekkena ikkine hingse gottak magon manche. Ortat gari lohar, bari lohar, po padiye bidesot, ji padiye bidesot. Ei je tare manche ekkena mane iye soge sadon ikkine, hingse soge rini sadon. Tare sekke te nije morette, mui safollo oyong te hotte. Te hotte bhante, mui je ikke sofolota oyong, mor je ji hotte bidesot, e po bidesot, ei je mui ikkuri sorongor, gari bari lo hangor, ei je mui sofolota onar pisone hotte, more icche hotte tara more hingse gotton. Mor barettun di no parong. Te mone gorotte iyen olode sofolota. Ei je sikkito manuchchunore sange, tara iyenore sofolota mone goronne. Hi sofolota? Tara gari bari guribak, hoji bidejot paribak, bank balance guri paribak, tara siyen mone gorode sofolota. Sikkito manuchchune sange bottoman jugot jiune, tara sofol siyen mone goron. Kintu Buddho dristibhongiti asole prokrito sofolota siyan? Na, siyan hoda prokrito sofol noi de. Prokrito sofolota tokhon obo, je manuchchune moronor por jiyan lage siyan jugule tangocchon, jothajotho bhabe gocchon, jothesto punyo kormo gocchon, kusol kormo gocchon, jothesto punyo joma gocchon, se punyo lote aro ittu mai gom jagat jonmeyegoi, sekke honge siyan prokrito sofolota oye de. Te matto iyot te iho jibonor sofolota peye de. He, posa ba manuj gocche, nije dole dale har. Siyan ei jibonot matto oi sofolota ta. Hintu mittu ba judi obayotte jabo, obayot judi jar, hi obosta obo tar? Manuj iho dole dale heleyo moron obayot poron doi. Iho dole dale hele moron obo, norok pojjonto sedokke proman age. Haron loge jor sompotti te jugule no pare. Ui je jiyen prokrito tar nirapotta dibo siyen tar jome no pare. Te jiyen nirapotta noi se jinissan jomeye besi gurinei. Siyenor proti besi monan diye te. Ei je loge guri je neja pore, sompotti neja pore, loge guri punyo neja pore, se punyo ana te jibon hattor no gore. Te sini bichchej no gore. Te mone hocche de bana ei jibonan ei porjonto simaboddo. Gari, bari, posaba, maniguna ei porjonto jibon sartok. Ei pichone ar kichu nei tara mone goronne. Asole siyan noi upasok upasika. Iyen hakkonye sofolota de oye de Muhammad are. Te hakkonye sofolota oye, kintu prokrito jibon sartokota de guri no pare. Prokrito sartokota tokhon obo je ei dan, sil, bhabona, enikke kusol kormo jinghaniyan phelai. Sigune ekmatro prokrito jibon sartokota gocchon. Te mui siyong tarare sompotti pheleyo onekta songkirno mon silung ar ekkan de. Songkirno mon ekkan degilung, enikke dhormo punyo tara hom. Khubi kom, mane home bicche goron ei somosto jinissani. Khubi kom, khubi kom. Mui age hoite tarare sinong no. Hintu ei somosto jinissani proti tara ekkere agroho hom. Ekon matro bajjik jinisor proti besi agroho. Tarare mui degilung ai. Ui tara sini sartok mone goron, sini sofolota mone goron, tara sarange mui. Hintu asole siyen tara sogedi sofolota oleyo, sartok oleyo, hintu Buddho sogedi nini jale siyen prokrito sofolota noi, sartok noi. Tomar jibon sofolota guriba hiloi, tenga dunuan no goro tumi, gari bari, bank balance, posa manuj guriba, pasapasi tomattun loge guri sompotti loge neja puribogoi. Je dhon tore jonmo jonmantor suge ragebo, nirapode ragebo, dukko mukti nirban poje dibogoi, sini je besi hame bacche, se sartokota, se sofolota honge mui siyen prokrito. Uboi jibon sartokota gojje te. Ei jibono sartokota gorlo, moronor por jibono sartokota gorlo. Tomattun ikke chesta guriba de upasok upasika lok, mui ei jibono jinis guri hangor, mottun ekta bojor jonmele ittun jate odolot mui jei parong para. Aro kap mottun uda puribo, mui jate toledi no porong para. Ek kap udi parong para, mottun chesta guribo, tomattun chesta gora puribo. Ei chesta jodi obyahoto ragode obo, tumi ei jagattun arok kap ugure udi paribo, arok kap ugure udi paribo. Ui jemon ei sokka hara helele, sokka hara no hon nimi. Sokka hara helele, jemon sangu bada bada hi oi. Sangu jodi bada hole, ekko mare mada duda no jane. O, ei sokka gotto gotto jekke sangu han bada pai oi. Ekko mare hudu, ekkore mada anot. Jodi sabo siri o porle, ekkore tole. Jodi sabo siri o porocchoi. Ei je mui sange bottoman kichu je sikkito manuj, ei sabo siri o puribang ni, sokka gotto gotto ekkore lechanot, obayak pojjonto. Ar jigun tara janodon, o ei jibonot na mane iyen sartokota noi, ihokallo iyen sompotti loi sartokota noi, moronor por ikko punorjonmo age, mor sitte ham gorong, ei siyen ta sangubo bada biye te, sangubo ekko mare ekkore mada uri udibogoi. Ei tara duri rang no hebaga, sappo duri rang no hebar, dukkan duri tara rang no hebar. Haje dugore doro, tumi sugore loro, jadi mane dugottun mukti obar chesta goro. Mui tomare ei nuo bojorot ahobban gurim, ini rajaran tumi thebar chesta guriba. Te jahok, tomar giti hono uddecche punyo dan gorla, ottonto kritoggota prokash gorla, tumiyo punyo hormo gurila, bhikkhu songhore jothesto bol dan gurila, ja diba dila, ini bekkunor upokar oye, bobissote aro tumi enik guri hammoi jibonan pelebar chesta guriba, bol didi guri theba, sasi guri theba, bera beri guri theba, bekkune motti loi theba, harore hingse bijum no gocchuo, onnai no gocchuo, hoti no gocchuo de, harore onnai guri no pare, hingse guri no pare, hoti guri no pare, ei batte bakke indi bor no hole bak, sas hoda homme, ja age, sino bor no hole bak. Ja age, sino ohongkar no guriba. Ini bekkani pele jebagoi, ei siddhanto loba. Onitto je bekkan diba de. Te jahok, tomar bekkuno suk ok, mongol ok, unnoti sribridhi ok, enike ashirbad dinei di, mo desona idoi tum guri dilung.